Moin zusammen, ik bin's wieder, de Harm, un weiter geht's in Sachen Opdaxen. So, der gute Mann hat mir erzählt, ich soll mich um das rote Licht hier kümmern, um diesen roten Laserstrahl da. Und zwar ist mir jetzt eben gerade eingefallen, dass hier irgendwo war so ein roter Buzzer. Da hinten. Was ist, wenn ich da jetzt drauf buzzer? Das ging nämlich letztens nicht, weil kein Strom da war, wisst ihr? Und jetzt haben wir Strom. Jetzt bin ich ja mal gespannt, wo wir hier denn wohl sind. So, ich geh mal rein. Das klingt ja wieder unheimlich hier, ne? Hier geht's Treppe hoch. Das erinnert mich irgendwie an eine Firma, wo ich vor 30 Jahren mal für 5 Jahre gearbeitet habe. Hier sind auch alle Haken. Machen die irgendwie Sinn? Noch sicher nicht. Kommt sicher noch irgendwann. Irgendwo macht hier ja alles irgendwo Sinn. So, da leuchtet's. Was ist das für ein Ding? Da schwebt was drin. Bootschen, was steht da? Botscharter Samen funktioneller Weise der Tauschmaschine. Der Radius der Tauschsphäre wird beim ersten Tausch festgelegt, unveränderlich. Die Samen laden sich durch die Energiestrahlung der allgegenwärtigen Außenmembran selbst auf, in Abhängigkeit von der Baumgesundheit. Werden Samen gewaltsam geöffnet, wird das Vorbereitungsverhalten ausgelöst. Festlegung des Radius. Kleine Batterie hinzugefügt, um die Energie der Außenmembran zu verstärken. Lädt sich fortwährend auf. Parabolische Konzentration von Energie als Auslöser für das Tauschverhalten von Samen. Das Sperren der Position von Tauschmaschinen sorgt für Vorhersehbarkeit. Kein unerwarteter Schaden. Die Festlegung des Radius findet auch bei der Zielsphäre an derselben Position statt. Wenn kein Zuordnungssamen die Tauschposition am Ziel festlegt, entsprechen die Koordinaten der Position denen der Quelle. Voila, Tauschen auf Abruf. Foto. Kann ich das wieder hinlegen? Bildwandler-Anforderungen des Bürgermeisters, vermute ich mal. Eingangsbereich Schloss. Fairleys Haus. Stadtmitte Baum. Wasserquelle, Wasserfall, Membran, Wand, Zelle, die Wand, Turm, Generator der Lokomotive, Schrottplatz, Werkstatt. Ein Buch. Dat sünd, glööv ik, de Delen, de dor drin sweven. Muss zusammengebaut werden, Bildgrenzen. Der Ton wird separat produziert. Wie gut, dass ich meine Polaroid noch hab. Aver maken kann ik dor jetzt noch nix hier, wa? Oder? Morang? Entworfen, um alles zu deaktivieren, das auf Morphang-Technologie basiert. Die Aktivierung findet statt, wenn der blaue Strahl, die blaue Wolke, sich in einem beliebigen Morang-Geräteelement bis auf 50 Meter genähert hat. Elemente brechen physisch zusammen. Ein erneuter Zusammenbau ist möglich, aber auch schwierig. Apparatur, ach nee, Apra hat mir versichert, dass kein Risiko davon ausgeht. Ich richte es trotzdem lieber nicht auf meinen Körper? Huku hat nicht erfahren, dass es von vielen, von den Felyne bereitgestellt wurde. Hä? Baumtor sperren. Unteren Turm absperren. Oberen Turm absperren. Lore in Arbeitsraum hieven. Werkstatttür schließen. Wasser von Baumwurzeln abpumpen. Bildwandlerfelsen aktivieren. Brücke schließen. Fluss umleiten. Strom abschalten. Kuppelblockierer aktivieren. Also. Drehbrücke schließen. Drehbrücke hab ich geöffnet. Fluss umleiten hab ich auch gemacht. Strom anschalten. Kuppelblockierer aktivieren. Also Kuppelblockierer deaktivieren. Kann wohl sein, dass ich genau das Umgekehrte machen muss. Da liegt noch ein kleines. Komm, krieg ich den auch? Aha. Bitte ändere zur Sicherung des Kellers den Code für Farleys Schloss. Es sollte hierfür reichen, die Adresse rückwärts zu schreiben. Adresse rückwärts schreiben. Mit freundlichen Grüßen, Bürgermeister Jansen. Eine Adresse rückwärts schreiben. Ja. Ups. All right, now move around just a bit. This is about... Why are you so nervous? This is just a test. Okay, okay, now what? Okay, that's enough. Caroline, I swear you are a natural. Where did you get these anyway? Are the Mofang just giving you stuff now? Being generous of late. Not gonna look a gift horse in the mouth. Kann ich das noch mal sehen, bitte? All right, now move around just a bit. This is awkward. Why are you so nervous? This is just a test. Okay, okay, now what? Okay, that's enough. Caroline, I swear you are a natural. Where did you get these anyway? Are the Mofang just giving you stuff now? Being generous of late. Not gonna look a gift horse in the mouth. Okay. Ups. Aha, aha, aha. Kann ich den irgendwie bewegen? Aha. Protokoll Batterie Kondensator. Dat is en Kondensator. Mann, dat sünd ja wedder vele Dinger. Foto maken. So, Kondensator. Hett seker irgendeen Grund. Dat mutt ik rauskriegen. Ik will immer noch diesen roten Strahl dor utschalten, irgendwo. Mist. Also ik harr jetzt dat dringende Bedürfnis, irgendwie na baven to kamen. Höör mal. Aha. Jetzt heff ik dat dringende Bedürfnis, wedder na ünnen to gahn. Irgendwie muss ik den Oh, wat is dat för en Hevel? Nee, dat geevt Platzangst. Aua! Enter. Oh. So, un kann ik dor jetzt dat Licht, den Dings mit utschließen? Nee, dat geiht noch nich so, wie ik dat will. Wo kann ik denn hier villicht? Kann ik den irgendwie drehen hier? Villicht kann ik dat Dings ja, wenn ik jetzt hier trüchdrück. Mal. So. Ach, ik mutt dor wedder rin. Irgendwie krieg ik dat schon raus. Oder dor mutt noch irgendwo en Teil sien, dat ik dat Villicht sollt ik dor mal op den Spiegel schauen hier. Wat passeert dor? Wat passeert dor? Aha. So, ik heff den roden Strahl deaktiveert. Un jetzt gahn wi mal wedder hen. Ik will doch weten, of de Onkel noch wat to erzählen hett. Also, dat weer ja jetzt noch en eenfacher Teil, finn ik. Aver ik ahn schon Fürchterliches. Ding, ding. Ding, dong, ding, dong. You're gonna have to get through the wall of this dome. Bün ik dor noch nich dörch? Du musst durch die Wand dieser Kuppel durch. Ja, aver durch die Wand dieser Kuppel. Aver wisst ihr dat, leve Fründe, dat erledigen wi in'n nächsten Teil. Ja, genau. Un wenn ihr euch jetzt wedder fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat hest du utgefasst, denn schaut doch eenfach den nächsten Teil an, wenn ik wedder Obduction speel. Mal kieken, of ik denn irgendwie durch die Wand hier irgendwo durchkaam. Aver ik kann mi schon denken, hier sünd ja noch mehrere Tunnel, de freigelegt weern mööt. Un dor weren wi mal in'n nächsten Teil mal kieken, of wi dor wat maken köönt. So, bit denn. Winke.